féidir le nuachtána dhéanamh. Tá drama nua telefíse le tosnú ar BBC an dónach seo, Scoop an tanamatá air. Ón hacking, sin scéal eile. Ón siad le sin na scripts, tháinig má go chuid mhórscéalta in na scriptna sanna na bhachama hena fin I drama Gaelic. Tá ahan chléir tá sciúil úran, tá seart friú character an rihan tríd an srai omlain agus an ort chléir, an ahan chléir tá sciúil omlain úran, so sílim go hasan jam amar sinna hain ggóil daoine abalta branúir ahan chartain agus ggóil sciúil omlain úran, so ba sé samúl. An dá dearmid na éisteachtaí agus an dá bhfuirmid an hasirí de Scup ná mar tá seart friú character an sa sráilman agus san ruidir chuid a cuairtún na seartar sin natá leis agus an sin mar ealgóil cast chomór sin ahan chléir bhí goin tiú éisteachtaí ana funne ahan sin so tá sé deachar go leor a tá go dúir daoine muoinsan go dúir aisteí muoinsan de aisteí ága chomáiles na aisteí tá go dúir taí acu caiú tú cuairtú caitíad a chuirtú agus bhí jab bre cruúa gin mála goil leis an dhéanaan sin. Tá náirt agur thoiríanna níl. Border Patrol, stand for yard! Ní ceach gramadaí tá gceist a sé gláirse ach an síl mar atá an síl sa lá tá neamhan agus a gnáthíal ní láran daoine go crín I méar an Gaeilge. Mar sin brathn sé a character agus brathn sé an Gaeilge tá go garach sin agus brathn sé freisin ceas a hagan an character mar hampla tá daoine an ó an deisceart aber agus tá character eile ó bheith firste, well is Gaeilge an difriúil le bheith in Gaeilge bheith firste. Nás go dic for ach mar sin hé ag an ná chéine caithí level áirithe Gaeilge bheith gceist. Tá Gaeilge bhráig gachtainna go na heist. Ar testín cún bhab nó beidir go gaithún lína a áhrú beidir go lína rógear nó beidir nuair a chuann tú an bhír a láthir go daistíon lín san nua, so sinna chuid gon job agus bhí páirt bheith go héin an freisin. The Creely, commanding Mr. Sular. It's just gas for me, Gullhart and Stride or skateboard. I was fucking robbery shopper la wine. I was Glock on my Mugulihan. I was Glock on Pectreed and robbery. I was in Shin James Jack Hagen Popper Newton. I was telling Gary Argid though. I was in Shin Glock and Shade and Green Graph. I was using Shade 8 and Popper Newton. I was torn Shade past 2 more and Green Graph though. Well, thank you. Níach mé clár cosú leis riamh an seo an éireann, so tá an scéal scríofa le Colin Bateman, scríbhneoir den Scout, agus tá sé simúil site sinna fiige agus os níonn sé le rud éigean ag tarlú agus an sin bíonn siad ar an bop ar an sin ar an céad lehanach, so tá bhí gcónaí ag díriú isteach ar sin. Tá go leor clár déanta gom bhí Gaeilge agus tá an caidan ar an géim chéine I móthúram agus uaireanta tá siad I bhfad níos fearr. Tá an pictiúir sin ag teastáilún sé in eisce. Gus go teagain an sin. Na bhógraí ag chur fethe fan géad ina chópa héin. The picture agan that the walking rubble shopper. Any comment? You shall not pass. Sílim góla caiide na chláir seo, go mé se go maiid le chláir ar bích aice tú I méile ar a telefís. Sílim ná dúr an go leor daoine go leor a chance de chláir a hangailig, mar sílim sin nó go le heicbhil agus go si rubag dated mála decha, a sílim nó san fír. Sulas a gom go mé couple sráile le gonne maithas, má héna cinse síos go maiid agus máin daoine soltas agus máin na réaltarí soltas, sílim go bhfuil sráid eile ar leid. Nelas a gom ceúm go le na heistrí le léir fan na haine, mar tá chuid mód na heistrí sa tír, ús a dúgann san ná lethir. Sin ráite tá go leor talan úr eile muoin san na ar wacamid go fáil fan na haine. Rob Cullen, fear bhfuil neart taíige sa bhanó seo.